Tulliullugu aallakaatilerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat. Atuakkat pingajuanni immikkoortuni 13-iusuni immikkoortut aqqaneq-aappaat. Atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen. Kingullermik tusarnaarparput Paneeqqap Uia Natseq oqaluasaartoq inuusunnerugallarami nuliartaarusutaminik arnaatitaarusukkaluarnerminik oqaluttuarluni. Paneerarlu katereeramiuk tassunga nunaqarfikuminukarsimavoq. Tassa arnaq taanna nuliarsarfigigamiuk aningaasanik aamma tillissimalluni pillagaalluni maannakkut illoqarfigisaminiilersimagami. Paneerarli qujanartumik naapissimallugu taanna assut qujassutigigaa. Natseq oqaluttuarinnilluni aallartisimatsiaannartoq Kaasipat assut naalarnillualersimavoq sunnguamilluunniit arajutsiumanngitsutut. Oqaluttuartoqartillugulumi taamaattaraluarpoq kisianni soorlu maanna pikkunarnerusumik. Pingaartumillu angakkutuaasimasunngooq kingornalu kristumiunngorluni ajoqinngorsimasumik tusarami issiavimminit pissingajalluinnarsimarpalulersimagaluarpoq isersimaqatini qiviartuinnanngorlugit. Kisianni noqeqqamik, noqeqqamik pigunarluni nipangersimaannarsimavoq. Aatsaat maanna appippoq. Neriorsorsimavassi assullu qujassutigisannik akuersaarsimavusi oqaluttuaraliannik atuffakkumagassi. Kisianni massakkut qanoq iliussanerpunga? Tassa Natseq oqaluttuarisaminik oqaluttuartillugu paatsiveerukkiartorsimavunga una pillugu. Angakkortatuaasimasumik kingornalu kristumiunngorluni ajoqitut sulilersimasumik siuaasaqarnerarpoq. Uangalu takorloornerinnarmik oqaluttuaraliara aamma taamatorluinnaq ittumik imaqarpoq. Qanoq isumaqarpisi? Naleqqiinerua? Nalaatsornerinnaava? Natsiup kikkuusimasunik siuaasaqarsimaneranik tusanngisaannarpunga. Ila ilaana tusanngisaannarsimavunga. Atuakkiortuunngilanga, tamakkuninnga suliaqarsimanngisaannarpunga. Ilaanni angerlarsimaffinni unnukkut issiallunga sumik pissuteqarnersumik eqqaariataarpara tusarsimasara Akamalimmik oqaluttuaq. Taamanerpiaq pileritsassimavunga. Eqqarsaatigeqattaarsimallugulu oqaluttuaraliassama qanoq imaqarnissaa, qanorlu ingerlanneqarnissaa aalajangiukkiartuaarsimavara. Tassalu naggataajusumik aalajangiullugu. Oqaluttuaraliussallunga angakkoq kristumiussutsimit sunnerneqarluni kuisinnissamut ilinnialersimasoq kuisittorlu kiisalu ajoqitut sulisinnaalersimasoq inuttaritissallugu. Taamatullu imaqartitsiniarninni ataasiinnavimmik pissuteqarsimavunga, tassalu ajornanngippat assut pissanganartuliarerusullugu. Aa, Natseq, tassa ilumoorpunga. Angummik taamatut ittumik siuaasaqarsimanerit tusaamanngilluinnarpara. Taamaattumik eqqorneqarsorissanngilatit. Ila ilaana eqqorneqarsorissanngilanga. Aamma isumaqarpunga kisiartaananga taamatut ittumik, imaluunniit taamatungajak ittumik siuaasaqarsimasoq. Taamaattumik ilumoorlunga oqarlanga: Assut nuannarissavara tamatuminnga eqqarsaatiginnissimanerpit inernera tusassallugu. Isersimasut allat nipaanngillat. Qaleriiaaginnangajallutik Natsiup oqaasii isumaqataaffigerpalulerpaat, allallu erseqqissumik Kaasipat kajumissaarpaat atuffassinissani nangaassutigilernagu taamaatinnaguluunniit atuffateqqullutik. Naggataatigullu Kaasipat kissaateqartunut tunniutiinnarpoq, erseqqissarluguli inummik aalajangersimasumik pisaqannginnami. Tamaangalu isersimasut qitikannerisinnaasannut inisseriarluni immiartorfinilu immeriarlugu najorsillunilu pappialaatini siaarpai appillunilu. Oqarama pissanganartuliariumasimallugu sunaaffali uannut tamanna ajornarsimavoq pernartariakkumi. Imaapporlu: Nunaqarfimmiunngooq inuttunngikkaluarlutik angakkortaqarmigipput qaqunnguamik atilimmik. Angakkuuvorooq tusaamasarsuutaannaanngitsumik pivissuarmilli. Imaakkamigooq. Inuusuttuaraanerminili imminut pikkorissarsimavoq inuuniarnermi nunamini atorneqartartut periaasiusartullu ilaat ataatsikkoortillugit allallu kinguleriissarlugit sungiusartuarsimallugit. Sungiusartuarlugit saperunnaaraluaramigit uninngilaq, sungiusarnini kigaallaamisinngilaa. Sungiusarnini kigaallaamisinngilaa. Taama pikkorissartuarluni sungiusartuarlunilu aallartisimaqqaalerami imminut navianartorsiortittaraaq, ataatami merserikkutaa soqutiginagu ingerlanniaraangamiuk. Taamaallunimi qajaalluni ajunaangajalluinnarpoq. Sungiusarnini aallartisimammersorlugu avangasissukasinngortoq aallarusulersimavoq. Taamaatsillugu aataanaasiit amisut pallikkuminassaqimmata. Ataataata orpiup pisimavaa. Sungiusarnerit suli amigarmat sapissasimavat. Kingullermik qajartorlutit sungiusaravit anoraasumit maanna anorlernera sakkortuneruallaatsiarpoq. Unnugiartumut qasukkarnavianngilaq, qasukkariartulernissaa aqagumut utaqqigallaak. Taama ilimagereerlugu ataatami oqaasii soqutigisimanngilai. Aallariartormat ajortumik pisoqaratarsinnaanera ataataata ilimagiartuinnaramiuk assuatungiminni nuunnguamut qanittumiittumut tarrisseeriarlugu avalappoq malilerlugulu. Nuunnguaq tarriffia uiariallaramiuk taavaana ikerpalersoq anorlerneranit paariartarneranillu serpartarnerit kisiisa takussutigalugit. Takullugulu paasivaa ernermi sapissagaa aatsaat taama sakkortuseriartigisumi sungiusalermat. Assoruuallalluni qanilliartulerpaa sivitsunngitsorlu qanillillugu inuttaa qajaalu takulluarsinnaalerlugit. Taamaariarami ungasissuseq taanna misiliukannerlugu ungasissuserilerpaa naatsorsumisaariaramiuk taama ungasitsigalugu kingulluni makinneq ajulissagaluarpat angumerilluarsinnaallugu paasereersimagamiuk sungiusakkaminit allanit aqqaamasinnaaneq pisinnaanerugaa. Kingornanit taama alertaaserniarlugu erni kakkagisalerpaa sunaaffamiuna taama saperuttaatsigilersimasoq. Sunaaffali taama tupigusuutiginninnera sivisussanngitsoq. Anorip malingata annaartup kipungasumik qaaraluttuaraani takullugu sillimmarfigigamiuk imarmiungaatsiarluni qaangiuttorlu periallaramiuk taamak. Sunaaffa anorip malingata sangutikkaani sammivimmut allamut qiviarsimagaluarluni takunngitsuuleraluarneramiuk. Aarimmiuna taakangaatsiaq paatersortoq serpalittuinnanngorluni. Taakunga anorip sakkortunera tikissimallugu ilimagisaminit oqimaaginerullugu. Pivoq, pivoq, paatai arajutsinaveersaaginnarlugit qanilliartulerpaa. Qanillilerpaa. Takulluarpaa paatersornera nukillaalersoq qasukkalerluni. Ilami kinngusimanera sivikikkunnaarami. Erni iluatigiummerlugu unami pinertoorsuanngulereermat sungiusartuarnera nammineq oqamissananilu siunertaqartikkamiuk anguniagaqartikkamiullu. Taakunga assorniakasillarami kiisamiuna tikikkaa. Qaalluarpalussuarmik anorillu maliisa ilaasa itisuuliornikasiannik pineq ajuleraluarlugu kiisaana makitikkaa. Taavamiuna aamminngooq suppussisalersoq. Oqqummut saariaramik ajoratik apuupput. Ernersualigooq soorluunagooq nuannaarunnaartoq. Immaqagooq kanngusuummerluni ataatami ikiorsimammani. Ullut arlerlugit, ila ila arlerlugit. Ernera avungaannaasarami ileqqumisut sunik pilerigisaminik sungiusartuaraluarluni, oqillassarluni, nukkassarluni, piseriaqattaarluni, aqqaammartusarluni, allanillu ingerlatsigaluarluni ilasseraarunnaarsimanera taamaaginnalerpoq. Taamaaginnalermat taamaanneralu ullut ilaanni malunnarpallaaqimmat ataataata orpiup erni qaqunnguaq pilersimavaa: Peqaternut nalunngisannut naleqqiullutit saperunnaaqisutit. Periarsinnaanertigut assigiinngitsutigut naligisavit nallersinnaajunnaaraatsit. Uangali angumerisimasama ilaat suli nallersimanngikkitit. Ikiorakkit ilinnut nikanarsaatitut isumaqarfigissanngilat. Taamanngarnilli isikkuluttalersimanerit tamatuminnga pissuteqarpat anigorniarniaruk. Taamaalereeruit suli anginerusumik anguniagassaqarputit. Aarimmigooq qaqunnguaq misinnarsivoq siullermisut nuannaaqqilersoq. Avungaannaajunnaartoq. Sungiusarninilu malunnartumik ilungersuunnerulerlugit. Angussuata kakkagisaleqaa. Kakkagisaleriarlugu ullut ilaanni pilerpaa: Timikkut piginnaassuseqaleqaatit, piginnaassutsitit, illit nammineq ilaqqinneq sapilerpatit. Piginnaassuseqalersinnaanerput killeqarpoq. Ujaqqat ima angitigisut kivissinnaavagut. Kisianni ima angitigisut kivissinnaanngilagut. Piginnaassuseqarfiit allat aamma taamaapput. Ima ungasitsigisumut naakkiarsinnaavugut. Kisianni aamma ima ungasitsigisumut naakkiarsinnaanngilagut. Taamaalillunilugooq nipangersimalaariarluni kingumut erni qaqunnguaq pilerpaa: Tusaamanerpoq uagorpiaat siuaasatta arlaannik angakkoqarsimasoq. Uagut siuaasatta ilaat angakkuusimasorooq nunaqqamminik ingerlatsilluartorsuulluni. Timikkut sungiusarnerit illit nammineerlutit maanna ilaqqissinnaajunnaarpat. Maanili inuuffigisatsinni peqarpoq uatsinnit piginnaassuseqarnerusunik sapinnginnerusunillu. Tamassa silaannakkut ingerlasinnaasut uagut sapikkatsinnik. Tamassa immap iluani uumasinnaasut uagut sapikkatsinnik. Tamakkua ilaannik ikiortissarsiorniarit, tornassarsiorniarit, tunaartarisassarsiorniarit. Ikkua siuaasatta ilaat angakkortaqarsimasut atuallarusunnaqaat, aamma uagut tusaamasaalerniassagatta pissarsuarmik pisinnaalluartorsuarmillu angakkortaqarsimasugut. Erneratagooq qaqunnguup akinagulu. Taamaallaanngooq ataatami taamatut oqaluffigimmani tusarnaarluarpaa sunnguamilluunniit oqaminani. Taama ullut ingerlasut aasaraangami ukiortaraaq, qaammatigissigaangami qaammataaruttaraaq. Ullut ingerlasut ingerlaqatigiinnarlugit inuusut. Natsimininnguit nerisassaaleraangata tamakkutuumalersaraat, mattalissuit takkukkaangata mattattuumalersaraat, aarfit takkukkaangata aaviminertuumalersaraat, qatsussinaveersaarlutillu allanik akunnissaqartitsisarlutik, soorlu manninnik, timmissanik, ukalernik, teriannianik aalisakkanillu. Tassa taama ullut ingerlasut ingerlaqatigiinnarlugit uernaleraangamik sinittaraat, kaaleraangamik nerisaraat, tamassalu meeqqat pinngualersaraat. Taama inuullutik orpiup erni paasiartulerpaa imaannaanngitsunik ikiortissarsisimasoq. Paasisaqarfigilluarumallugu qularutigiunnaarluarumallugulu sianigisaqartinnagu malunnarnaveersaarlunilu sunik ulluinnarsiutaanngitsunik peqalersimasoralugu alapernaasilerpaa. Taamaaliornera kinguneqarpoq, erseqqissumik qularunnaarsitaavoq. Tassa takuaa atissamigut nassataaqalersimasoq, tassa aarnuaqalersimasoq. Namminneq taamaaliorsimanngilaat misigisaqarsimanertik pillugu. Taamaannera iluariummillarlugu eqqarsaammigullu nulianilu assut tulluusimaarutigalugu ullut ilaanni orpik perialerpoq seeqqumi illua assut annernarsisimasoq tinulluni aappalungusersuinnanngorlunilu aseruukkiartornialerunartoq. Kia aamma taamaalisimassavaa? Kia tarningeriarsimassavaa? Seeqquata uumassuseqarnera kia aseroriarsimassavaa? Ullut pingajussaanni seeqquni pullakkiartuinnartoq annerivallaaleqigamiuk erni pilerpaa: Sungiusareersimanerlutit tarneersisumik paasisaqarsinnaalerlutit. Tusaamanarput tarneersisartut tassaasut angakkut ilisiitsullu. Maani nunaqqatitsinni sianigisaqanngilanga angakkortaqarnitsinnik ilisiitsortaqarnitsinnillu. Orpik nipangitsiariarlunigooq erni qaqunnguaq isaasigut toqqarlugu isigivaa pillugulu: Illimmi? Ernersuagooq unalu piginnaassusilik, unalu takuminaq timissorsuaq, soorlugooq tassa milliartuinnartoq. Sutut paneriartortutut qukkiartortoq. Sunaaffagooq nalusaminik ataatami pimmani toqqoriarfissaaruttoq. Taamaallarlunigooq ataatani pivaa nipaa ilorpasilluni tusarsaanngingajattumik. Angakkortaqarnitsinnik ilisiitsortaqarnitsinnillu ilisimasaqanngilanga. Akornatsinni taamaattoqarsimaguni isertortumik taamaattoqarsimassaaq. Isertortunillu paasiniaanissamut naluvunga. Ataataatagooq pivaa: Toornaqarputit. Toornavit arlaat toornatilluunniit tamaasa aperisaraluakkit. Arlaat tamakkuninnga ilisimasaqarsinnaanersoq. Sunaaffali ataatami seeqquluutaa sumik pissuteqarnersoq paasiniassallugu pisariaqarunnaarsimavoq. Ullumininnguit qaangiuttut ataataa toqusimavoq timiminik tamarmik pullattuulerluni. Tamatuma kingorna qaqunnguaq allanngortutut ippoq. Soorlugooq sumik angisoorsuarmik ilungersuussilersoq. Taamaassimalluni sivitsullaraagooq anaanaata parnuaminngooq atillip malugiartulerpaa ernermi qanga pissutsini atiartuleraa, paaserrajullugulu ernini qanganit saperunnaarneroqqisoq. Sunaaffalumi. Toornartaarsimavogooq pissaaneqartumik, toornat allat akimorlugit piginnaassuseqartumik. Nunaqqatinigooq qanoq iliornissaannik ilitsersortalerpai. Sunaaffali ullut ingerlatillugit qaqunnguaq pissaaneqalernerminik mamarsisitsiartortoq nalunarunnaarpoq. Pingaartuminngooq nakerinngisaminut arnanullu atorniakkaminik. Soorlu angisoorsuarmik pisaqarlutik ningissioraangamik inuit ilaat allaninngarnit mikinaarlugit pissittarpai. Piniarnermut tamarmut oqartussaasutut imminut isumaqarfigilerami. Taama arnat kusagiummersimasani aggeqqusarpai. Aajuna marlunnik nuliaqaraluarluni. Taamaariarmat sungiusartuarluni pikkorisorsuanngorneratut ataqqiunnaarpaat nuannariunnaarlugulu. Kisianni nakuarsuummat ersigaat sumillu ajuallaateqarluni unammillerniassagaluarpat aamma sioragaat nalunnginnamik sutigulluunniit nallersinnaanagu. Oqilassusiagut, nukiisigut, qajaqqissusiagut allatigullu. Taamalu ajorsartitaassallutik. Tamannalu qaqugukkulluunniit naggateqarnerlunngitsuussanngitsoq. Pisimasorpassuaqaqaarooq kalaallit ajoqersorneqarnerup siornatigut pissuserisartagaannik periaaserisartagaannillu. Tamakkuli maanna qulaatiinnarpakka. Angakkup qaqunnguup kristumiunngorluni Kristiamillu ateqalerluni allaalluinnartumik inuulerneranut pingaaruteqanngimmata. Tassa qaqunnguaq sutigut tamatigut pissatseruttortoq nuannersuinnaanngitsumillu tassa toqutsisumik ilaanni taaneqartartoq takornartanik arfanniaanngitsunilli tikittoqartalersimavoq. Taakkulugooq ajoqersuutigigaat Guuteqartoq takussaanngitsumik qilammiittumik. Inuit tamarmik ajunngitsumik inuunissaannik piumasaqartumik. Inuinngooq maanimiutut angakkortaqartut ilisiitsortaqartullu, toornisartut, anorinillu qatsortitsinerartartut, tikisatillu oqaluffigisarpaat taamatut inuuneqarunnaaqqulluit. Angakkoq pissarsuaq qaqunnguaq tusarlunilu pissangaammerpoq, imminit pissaaneqarnerusumik, imminit sapigaqannginnerusumik naapitsigaluttuaqinerluni. Guutimigooq taanna ajugaqanngimmat, allaat toqusunik uummartitsisarluni. Pissangasoq, pissangasoq, sunaaffa nunaqarfiat qulaatiinnarlugu, avannaminnut ilaanneeriarluni inugasaarnerusartumut tikittoqartoq tusarpaa. Tusaamaannarlugu, tusaamaannarlugu, taamaallarlunimi nunaqarfimminnut tikittoqarpoq. Tusaamareeramikku soorlu takusaareersimallugu ilisariinnaraat. Angut imminnit allaanerunngitsoq, nujartooq, allaassutiginerullugilli umissuani. Pingaartumik meeqqat anginerulaalersimasulluunniit ersigaat, sumi sammisaaniikkumanngilluinnarlutik, kisianniuna tunukannianut pillutik. Nunaqarfimmiut qanoq pisoqartarneranik tusaamareeramik piareersimakannereerlutillu umiatsiarsuaq ilaaffigisaa naammattunik orsorsitippaat ameerfigalugulu. Qallunaallu nioqqutigisaat tupinnaannartumik kalaallinit sungiunneqalertorsimasut taartisiarilluartarpaat, amerlanerilli taartisiaminnik sullusikkajullutik. Qanoq iliortarsimanerput? Tassa nunaqarfiup avinngarusimasulluunniit inui ajoqersuiartortitanit niuertunillu tunngaviliiartortunit siulliullutik aallaasitaartorlutillu, savittaartorlutillu, allanillu saviminermik atortussianik pissarsisareersimasaraat, tarrarsuutinik, qalernik, kilunngaatissanik, meqqutinik, annoraassanik allanillu ilallugit. Taartisiaminnik sullusisut ilagaat angakkoq qaqunnguaq. Sunaaffa niuertussap orsuerumminut natsiit tallimat orsuinut taartigitissimavai annoraamineq aappaluttoq toortarneerannguanik qaqortunik allalik qallillu takilaartut marluk. Qaqunnguaq savimmik angisuumik ulimaammillu piumasimagaluarpoq, niuertussalli itigartissimavaa. Qallunaatullu oqalulluni savik angisooq ataasiinnavik orsunut taakkununnga taartigitissinnaallugu, imaluunniit savik angisooq pinnagu ulimaammik. Qaqunnguulli tamaasa piumagaluarpai, niuertussarli ajornaqaaq. Nioqqutissaatimi qanoq akisutigineri taasaqattaartuarpai, nioqqutissaatinilu kalaallit pinngitsoorsinnaanngikkaat, orsorlu sumiluunniit ajornartorsiutigingaarnagu pisiarisinnaagamikku. Oqarfigaalu savik ulimaalluunniit piumanngippagit tassa niueqatigiunnaassallugu. Oqaatsisigut imminnut paasisinnaannginnertik tamarmik assut ilungersunartippaat, niueqatigiinniarnerallu immaqa kamaannermik paanermillu naggasissagaluarpoq ajoqersuiartortitaq ajoqilu inoqutigiit ilaasa toqqanni isersimatillutik takkuteriasaanngikkaluarpata. Ajoqersuiartortitaq naleqqiilluarluni misigivoq, angakkortarsuanngooq tusaamasani taamaalillugu inuttarsigamiuk. Nattaqqallisaaraluarlunilu oqaloqatiginialerpaa ajoqilisaatini ilisimareerlugu taggerluivallaaruni paasinarluanngitsulioruniluunniit naqqittassagaani, ajoqilu taamaaliorpoq. Tusarpara angakkuusutit, soormi angakkumut ilinniarsimanerputit. Angakkut ajorput, angakkut ajortuupput, inoqatitik salloqittartarpaat, inuiaqatigiinnullu salloqittaaneq tamatigut aseruutaasarpoq, palasip oqarfigaa. Angakkulli akivaa: Siullermik angakkuunngilanga. Siullermik sungiusarpunga timikkut pikkorissiniarlunga. Timiga assigiinngitsunut piginnaanngorsarlugu. Soorlu nukeqarluarnissamut, oqilasuujunissamut, qajaqqissorsuunissamut allanullu taamaattunut. Palasip immaqa unammiumagaluarpaanga. Oqaloqatigeereerutta taamaaliorsinnaavugut. Tamassa unammisassaarutiinnarsimavunga allat tamarmik sapermannga. Taava timikkut pikkorissuseqarlualerama ataatama kajumissaarsimavaanga angakkunngorniaqqullunga, siuaasatsinnigooq angakkortaqarsimammat. Palasi, ataatamut naalanneq aamma ajortuua? Ataatamut naalanneq ajortuunngilaq. Ajortuunngilaq ataataq ajunngitsumik peqqusisimappat. Angakkut salloqittaasarput inoqatitik imminnut naalattunngortinniarlugit ersisunngortinniarlugillu. Taamaattumik ataatavit angakkunngoqqusisimanera ajortuuvoq. Immaqa pisinnaassusikka saperakkit tamakkuninnga oqalupputit. Isumaqarpunga arpalluta unammigaluarutta qimataallutit ajorsassagaluartutit. Timit taama orsoqartigisoq sivisuumik arpassinnaanaviannginnavit. Aamma qajartornermik paasimasaqarunanngilluinnarputit, qularnanngitsumik ikillutillu kinngussagaluarputit ipillutillu. Anorimik qatsortitsisinnaavit. Imarsiorsinnaannginnavillu aamma saperunarpat sassuma arnaanukarnissaq. Silarsuarmik tamarmik taassumaniittunillu tamanik pinngortitsisoq tassa Guuti qilammiittoq. Taannalu uagut kuisimasugut ataatamik taasarparput. Palasi suli oqaqqinniarunartoq angakkup qaqunnguup ingiariarpaa. Uanga angakkuimmut inersimannginnama ilimmarsimanngilanga taamalu qilammiissimananga. Kisianni siuaasatsinni angakkortarsuatta ilaat qilammiittarsimapput, taakkulu oqarput qilak inoqanngitsoq. Qilammigooq inulittatuaavoq qaammat, kisiannigooq tassunnarneq aamma ulorianartoqaqaaq, aqqutaani allamut saasaarisoqartarami qaammammukartunik maangaannartitsiniartunik. Aamma ilissi angakkortaqarpisi qilammiittumik? Uagut angakkortaqanngilagut. Aatsaannguaq oqaqqinniartunga ingiarparma. Ima oqarniaraluarpunga: Guuti taanna erneqarpoq. Ateqarporlu Jiisusi Kristusi, annaassisumik taasagarput. Taanna aamma qilammi najugaqarpoq, ataatanilu Guuti ataasiupput, taannalu taamaalluni naalungiarsunnguatut erniuvoq. Alliartorami sulilerluni oqaluussisarlunilu oqariartuutigaa Guutip ataatami asanninnera. Taamaattumik inuit ajortumik ilioqqunngilaat. Ajortumik iliornerit ilagaat salluneq. Angakkoq qaqunnguaq. Aatsaannguaq oqarputit anorimik qatsortitsisinnaallutit. Takuat anorleriartulerpoq. Niuertoqarfimmullu angerlarnissatsinnut assortussanngoratta taamaatillugu aallarsinnaanavianngilagut. Qatsortinniaruk, taava aallassaagut angerlamullu ingerlalluarluta. Suliassaq taama angitigisoq pikkunartigisorlu imaalitsiaannaq naammassineqarsinnaanngilaq. Toornat apersorlugillu ikiortigeqqaartariaqarput taamalu toorneqqaartariaqarluni. Kisianni uagut annaassisarput Jiisusi Kristusi toorneqqaarneq ajorpoq. Oqaatsimik oqaannaraangat qatsorit, taava qatsortarpoq. Taavami taanna peqquniaruk anori maannakkut qatsorteqqullugu angerlamut ingerlalluarniassagassi. Qatsorteqqullugu qinnuigissanngilara. Ulorianartorsiunngilagut navianartorsioratalu. Aatsaat navianartorsiortut ajunaalersullu annaakkumallugit anorersuit malissuillu unitsittarpai. Toornassarseqqissaqaaq. Uagut Guutimut uppertugut tamakkuninnga atortoqanngilagut. Toornaqarneq, angakkoqarneq, ilisiitsoqartitsineq allallu taamatut ittut ajortuupput. Ataatarput Guuti ernitualu Jiisusi Kristusi kisiisa atassuteqarfigisarpagut asannittuummata, asannillutillu ajunngitsuummata. Aatsaannguaq oqaatigisassara qimaleraluarpara una, tusarsimavara isumaqartusi piniagassat imarmiut immap naqqani Sassuma Arnaanik taasartakkassinni tigummineqartut. Taamaannavianngilaq. Qaqugukkulluunniit angakkortaasarsimasut aamma illit nunaqqatitik tamakkuninnga oqaluffigisarpaat salloqittarlugit. Angakkut eqiasuttut pinerrarluttullu taamaaliornertik pissarsissutiginiartarpaat naleqqiisumik piniagassanik simatillugu pisaqartup pisaasa affaat angakkumut akiliutigitinneqartarlutik. Inuk kinaluunniit immami uumasuusinnaanngilaq. Tamatuma imminermini ajornarsisereerpaa immap naqqani inoqarnissaa asuluunniimmi arnamik. Tusaamareerpakkit timikkut sungiusarlutit pikkorissorsuanngorsimasutit soorlu aqqaammartoqalutit. Kisianni saperpat immami uumanissat. Uagulli upperpugut inuussutissat Ataatatta qilammiusup pigigai uatsinnullu tunissutigigai. Ajorsalerfitsinni qinnuigisarparput. Qaqunnguaq, ilaanni niuertoqarfiliaruit pulaariga. Massakkut aallarallalerpugut. Kaasipat nipangerpoq immiartorfileralunilu. Tusarnaareerparsi atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, atuakkat pingajuanni immikkoortuni 13-iusuni immikkoortut 12-iit. Atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuaasoq Karla Davidsen.